Fara. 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 Reiðhjól. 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 Gera. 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 Turn. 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 Giftast. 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 Ótti. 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 Kenna. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Borga. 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 Hringur. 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 Fara. Fara. Reiðhjól. Reiðhjól. Gera. Gera. Turn. Turn. Giftast. Giftast. Ótti. Ótti. Kenna. Kenna. Aftur á bak. Aftur á bak. Borga. Borga. Hringur. Hringur. Stór. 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 Kaupa. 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 Svaraðu. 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 Silfur. Silfur. Silfur.
Silfur. Kanína. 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 Plak. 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 Kaldur. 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 Ferðast. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Von. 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 Stór. Stór. Kaupa. Kaupa. Svaraðu. Svaraðu. Silfur. Silfur. Kanína. Kanína. Plak. Plak. Kaldur. Kaldur. Ferðast. Ferðast. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Von. Von. Vöðva. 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 Glóm. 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 Steikja. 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 Sterkur. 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 Hugsa. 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 Lítill. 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 Ýta. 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 Telja. Telja.
Telja. Telja. Skirtu. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vöðva. Vöðva. Glóm. Glóm. Steikja. Steikja. Sterkur. Sterkur. Hugsa. Hugsa. Lítill. Lítill. Íta. Íta. Telja. Telja. Skirtu. Skirtu. Fara framhjá. Fara framhjá. Hætt. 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 Geitur. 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 Gelta. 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 Strand. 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 Aftur. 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 Maga. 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 Læra. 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 Stolt. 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 Ódýr. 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 Etja. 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 Hætt. Hætt. Geitur. Geitur. Gelta.
Gelta. Strand. Strand. Aftur. Aftur. Maga. Maga. Læra. Læra. Stolt. Stolt. Ódýr. Ódýr. Hetja. Hetja. Skilaboð. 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 Eftir. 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 Rétt. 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 Dapur. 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 Mála. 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 Hönd. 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 Fá. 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 Hníf. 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 Mark. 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 Bera. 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 Skilaboð. Skilaboð. Eftir. Eftir. Rétt. Rétt. Dapur. Dapur. Mála. Mála. Hönd. Hönd. Fá. Fá. Hníf. Hníf. Mark. Mark. Bera. Bera.
Brú. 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 Frente. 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 Hoppa. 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 Mjög. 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 Þumalfingur. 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 Garður. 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 Þyrstur. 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 Drepa. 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 Stigi. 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 Stóraðir. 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 Brú. Brú. Frændi. Frændi. Hoppa. Hoppa. Mjög. Mjög. Þumalfingur. Þumalfingur. Garður. Garður. Þyrstur. Þyrstur. Drepa. Drepa. Stigi. Stigi. Stóraðir. Stóraðir. Fiðrildi. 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 Björn. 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 Heimsækja. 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 Stórt. Stórt. Stórt.
Stort. Gult. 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 Litur. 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 Örn. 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 Baka. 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 Finna. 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 Via. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Björn. Björn. Heimsækja. Heimsækja. Stórt. Stórt. Gult. Gult. Litur. Litur. Örn. Örn. Baka. Baka. Finna. Finna. Vía. Vía. Ungur. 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 Skilja. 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 Klára. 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 Gott. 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 Rætt. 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 Syngja. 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 Illa. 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 Era. Era.
Era. Era. Jakka. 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 Antlit. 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 Ungur. Ungur. Skilja. Skilja. Klára. Klára. Gott. Gott. Hratt. Hratt. Syngja. Syngja. Illa. Illa. Era. Era. Jakka. Jakka. Andlit. Andlit. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Svangur. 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 Skýjað. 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 Skál. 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 Auðvelt. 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 Dýragarðinum. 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 Skófur. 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 Stól. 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 Tönn. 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 Grænmeti. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Svangur. Svangur. Skýjað.
Skýjað. Skál. Skál. Auðvelt. Auðvelt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skófur. Skófur. Stól. Stól. Tönn. Tönn. Grænmeti. Grænmeti. Líkami. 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 Svín. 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 Kartöflu. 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 Klukka. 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 Veit. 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 Gefa. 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 Veikur. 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 Yfir. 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 Móðir. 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 Lof. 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 Líkami. Líkami. Svín. Svín. Kartöflu. Kartöflu. Klukka. Klukka. Veit. Veit. Gefa. Gefa. Veikur. Veikur. Yfir. Yfir. Móðir. Móðir. Lof. Lof.
Sofa. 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 Föt. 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 Snákur. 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 Hár. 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 Bók. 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 Óhreint. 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 Höfrungur. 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 Svínakjöt. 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 Pol. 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 Pinta. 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 Sofa. Sofa. Föt. Föt. Snákur. Snákur. Hár. Hár. Bók. Bók. Óhreint. Óhreint. Höfrungur. Höfrungur. Svínakjöt. Svínakjöt. Pól. Pól. Pinta. Pinta. Ljón. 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 Áður. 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 Badminton. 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 Skæri. Skæri. Skæri.
Skæri. Fljótur. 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 Epli. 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 Samloka. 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 Fjarverandi. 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 Hákarl. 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 Dóttir. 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 Ljón. Ljón. Áður. Áður. Badminton. Badminton. Skæri. Skæri. Fljótur. Fljótur. Epli. Epli. Samloka. Samloka. Fjarverandi. Fjarverandi. Hákarl. Hákarl. Dóttir. Dóttir. Fest. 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 Sætur. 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 Brjálaður. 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 Selja. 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 Takk. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Leyndarmál. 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 Skrifa. Skrifa.
Skrifa. Skrifa. Klientur. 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 Bæði. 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 Ferst. Ferst. Sætur. Sætur. Brjálaður. Brjálaður. Selja. Selja. Takk. Takk. Líta út. Líta út. Leyndarmál. Leyndarmál. Skrifa. Skrifa. Klientur. Klientur. Bæði. Bæði. Svartur. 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 Pils. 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 Þunnt. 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 Refur. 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 Senta. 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 Matur. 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 Hava. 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 Peter. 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 Svartur. Svartur. Pils. Pils. Dýr. Dýr.
Þunnt. Þunnt. Refur. Refur. Senda. Senda. Matur. Matur. Högg. Högg. Hafa. Hafa. Bítu. Bítu. Koma. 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 Hestur. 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 Læknir. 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 Áhyggjur. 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 Bein. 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 Njóta. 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 Frábært. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Fjólublátt. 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 Tvöl. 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 Koma. Koma. Hestur. Hestur. Læknir. Læknir. Áhyggjur. Áhyggjur. Bein. Bein. Njóta. Njóta. Frábært. Frábært. Eins og. Eins og. Fjólublátt. Fjólublátt. Tvöl. Tvöl. Teningar.
Teningar. Teningar. Teningar. Blár. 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 Gafall. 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 Bjóða. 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 Sprengju. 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 Flugdreka. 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 Kalt. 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 Kvenkyns. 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 Hæð. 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 Teningar. Teningar. Blár. Blár. Gafall. Gafall. Bjóða. Bjóða. Sprengju. Sprengju. Flugdreka. Flugdreka. Kalt. Kalt. Kvenkyns. Kvenkyns. Hæð. Hæð. Gegn. Gegn. Fullur. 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 Blæs. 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 Höfðingja. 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 Brjóta. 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 Brjóta.
Mikið. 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 Sigur. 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 Ganga. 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 Synda. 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 Saman. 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 Tannlæknir. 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 Fullur. Fullur. Blæs. Blæs. Höfðingja. Höfðingja. Brjóta. Brjóta. Mikið. Mikið. Sigur. Sigur. Ganga. Ganga. Synda. Synda. Saman. Saman. Tannlæknir. Tannlæknir. Lesa. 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 Pipar. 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 Ferð. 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 Húð. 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 Tilstaðar. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Mús. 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 Krít. Krít. Krít.
Krít. Líkamsræktarstöð. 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 Draumur. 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 Lesa. Lesa. Pipar. Pipar. Ferð. Ferð. Húð. Húð. Tilstaðar. Tilstaðar. Á bak við. Á bak við. Mús. Mús. Krít. Krít. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Draumur. Draumur. Starf. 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 Fluga. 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 Leika. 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 Leva. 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 Tala. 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 Slæmt. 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 Máltíð. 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 Þykkt. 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 Falla. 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 Íþróttir. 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 Starf. Starf. Fluga. Fluga. Leika. Leika.
Leva. Leva. Tala. Tala. Slæmt. Slæmt. Máltíð. Máltíð. Þykkt. Þykkt. Falla. Falla. Íþróttir. Íþróttir. Snúa. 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 Kennari. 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 Súr. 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 Foreldrar. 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 Ein. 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 Ást. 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 Út. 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 Skref. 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 Benda. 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 Manna. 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 Snúa. Snúa. Kennari. Kennari. Súr. Súr. Foreldrar. Foreldrar. Ein. Ein. Ást. Ást. Út. Út. Skref. Skref. Benda. Benda. Manna. Manna. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Þurrt. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Segja. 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 Sína. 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 Flugvél. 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 Frænka. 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 Dalur. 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 Stutt. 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 Grár. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Þurrt. Þurrt. Skipta um. Skipta um. Segja. Segja. Sína. Sína. Flugvél. Flugvél. Frænka. Frænka. Dalur. Dalur. Stutt. Stutt. Grár. Grár. Elda. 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 Afsökun. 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 Breyting. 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 Fylla. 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 Fylla.
í í í í atkvæði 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 niður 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 gamall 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 brútt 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 para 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 elda elda afsökun afsökun breyting breyting fylla fylla í í atkvæði atkvæði niður niður gamall gamall brútt brútt bara bara stígvél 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 dans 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 diskur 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 borða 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 teia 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 roupa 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 hreinsa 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 eldhús eldhús eldhús
Eldhús. Bursta. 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 Sulta. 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 Stígvél. Stígvél. Þans. Þans. Diskur. Diskur. Borða. Borða. Deyja. Deyja. Hrópa. Hrópa. Hreinsa. Hreinsa. Eldhús. Eldhús. Bursta. Bursta. Sulta. Sulta. Hata. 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 Mjólk. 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 Póstur. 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 Tungumál. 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 Hreint. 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 Önd. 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 Morgunmat. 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 Draga. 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 Lögreglumaður. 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 Strokleður. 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 Hata. Hata. Mjólk. Mjólk. Póstur. Póstur.
Tungumál. Tungumál. Hreint. Hreint. Önd. Önd. Morgunmat. Morgunmat. Traga. Traga. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Strokleður. Strokleður. Dyrnar. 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 Blása. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Sapna. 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 Par. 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 Hægur. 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 Öxl. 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 Taka. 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 Flytja. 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 Levante. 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 Dyrnar. Dyrnar. Blása. Blása. Horfa á. Horfa á. Safna. Safna. Par. Par. Hægur. Hægur. Öxl. Öxl. Taka. Taka. Flytja. Flytja. Lifandi. Lifandi. Fíl.
Fíl. Fíl. Fíl. Auga. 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 Íkring. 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 Kennslustofunni. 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 Blöytur. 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 Klæðast. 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 Verksmiðju. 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 Lexía. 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 Kvíld. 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 Rakvél. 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 Fíl. Fíl. Auga. Auga. Íkring. Íkring. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Blöytur. Blöytur. Klæðast. Klæðast. Verksmiðju. Verksmiðju. Lexía. Lexía. Kvíld. Kvíld. Rakvél. Rakvél. Vaxa. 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 Umferð. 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 Tá. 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 Nautakjöt. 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 Nautakjöt.
Athuga. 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 Verður. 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 Stjóri. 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 Elskan. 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 Fangelsi. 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 Ungfrú. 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 Vaxa. Vaxa. Umferð. Umferð. Tá. Tá. Nautakjöt. Nautakjöt. Athuga. Athuga. Verður. Verður. Stjóri. Stjóri. Elskan. Elskan. Fangelsi. Fangelsi. Ungfrú. Ungfrú. Möyr. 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 Faðir. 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 Þvo. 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 Grætt. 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 Teikna. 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 Hundur. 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 Lána. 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 Bros. Bros. Bros.
Bros. Drykkur. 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 Minnisbók. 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 Möyr. Möyr. Faðir. Faðir. Þvo. Þvo. Grætt. Grætt. Teikna. Teikna. Hundur. Hundur. Lána. Lána. Bros. Bros. Drykkur. Drykkur. Minnisbók. Minnisbók. Kvöldmatur. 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 Lím. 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 Byðja. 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 Fátækur. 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 Stöðva. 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 Erfitt. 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 Villtur. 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 Gleði. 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 Langt. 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 Þörf. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lím. Lím. Byðja. Byðja.
Fátækur. Fátækur. Stöðva. Stöðva. Erfitt. Erfitt. Villtur. Villtur. Gleði. Gleði. Langt. Langt. Þörf. Þörf. Standa. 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 Fótur. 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 Íþrótt. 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 Lækna. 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 Villt. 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 Spyrja. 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 Reykur. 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 Falleg. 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 Skjaldbaka. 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 Sokkar. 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 Standa. Standa. Fótur. Fótur. Íþrótt. Íþrótt. Lækna. Lækna. Villt. Villt. Spyrja. Spyrja. Reykur. Reykur. Falleg. Falleg. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Sokkar. Sokkar. Ljótt.
Ljótt. Ljótt. Ljótt. Kýr. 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 Veður. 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 Kjúklingur. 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 Reiður. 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 Rannsók. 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 Vinnur. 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 Skrifborð. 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 Munni. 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 Mynd. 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 Ljótt. Ljótt. Kýr. Kýr. Veður. Veður. Kjúklingur. Kjúklingur. Reiður. Reiður. Rannsók. Rannsók. Vinnur. Vinnur. Skrifborð. Skrifborð. Munni. Munni. Mynd. Mynd. Sitja. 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 Nota. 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 Minni. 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 Välja. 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 Välja.
Taska. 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 Sonur. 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 Hugrakkur. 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 Mynd. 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 Fjölskylda. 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 Hádegismatur. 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 Sitja. Sitja. Nota. Nota. Minni. Minni. Velja. Velja. Taska. Taska. Sonur. Sonur. Hugrakkur. Hugrakkur. Mynd. Mynd. Fjölskylda. Fjölskylda. Hádegismatur. Hádegismatur. Brjósti. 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 Reyna. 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 Nef. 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 Háls. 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 Hlusta. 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 Fiskur. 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 Ljúa. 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 Á. Á. Á.
Á. Skáldsaga. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Brjósti. Brjósti. Reyna. Reyna. Nef. Nef. Háls. Háls. Hlusta. Hlusta. Fiskur. Fiskur. Ljúga. Ljúga. Á. Á. Skáldsaga. Skáldsaga. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Grípa. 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 Dýrst. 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 Setja. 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 Keira. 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 Proof. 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 Hjálp. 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 Hringja. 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 Hrísgrjón. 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 Áætlun. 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 Mistök. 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 Grípa. Grípa. Dýrst. Dýrst. Setja. Setja.
Kæra. Kæra. Próf. Próf. Hjálp. Hjálp. Hringja. Hringja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Áætlun. Áætlun. Mistök. Mistök. Skór. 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 Vatn. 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 Sykur. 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 Með. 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 Hattur. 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 Lágt. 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 Pennaveski. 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 Gráta. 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 Veiði. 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 Yfirmaður. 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 Skór. Skór. Vatn. Vatn. Sykur. Sykur. Með. Með. Hattur. Hattur. Lágt. Lágt. Pennaveski. Pennaveski. Gráta. Gráta. Veiði. Veiði. Yfirmaður. Yfirmaður. Þegin.
Fein. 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 Hlátur. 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 Olboa. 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 Læsa. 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 Nemandi. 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 Neðst. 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 Bitur. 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 Halda. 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 Nú. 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 Ömmu. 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 Fein. Fein. Hlátur. Hlátur. Olboa. Olboa. Læsa. Læsa. Nemandi. Nemandi. Neðst. Neðst. Bitur. Bitur. Halda. Halda. Nú. Nú. Ömmu. Ömmu. Hlaupa. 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 Skera. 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 Brauð. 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 Segðu. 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 Segðu.
Blóð. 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 Armur. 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 Stemma. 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 Sjá. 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 Fylgja. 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 Fótbolta. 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 Hlaupa. Hlaupa. Skera. Skera. Brauð. Brauð. Segðu. Segðu. Blóð. Blóð. Armur. Armur. Stemma. Stemma. Sjá. Sjá. Fylgja. Fylgja. Fótbolta. Fótbolta.